það sem við erum að læra þarna er að fara dýpra í verkferla og svona hönnunarforrit og hugbúnað sem að léttir okkur vinnuna í rauninni. Þú ert að nýta upplýsingatæknina til þess að leysa kannski vandamál sem þú værir að gera í handavinnu. Og kennararnir í þessu námi, þetta eru bestu sérfræðingarnir sem við eigum á Íslandi og það er mjög gott að fá að vinna með þeim. Þetta nám er sniðugt fyrir í rauninni alla sem koma að mannvirkigerð en kannski nýtist best þeim sem eru að vinna við mannvirkjahönnun og eitthvað því tengt.